Jacinta, chay pitasta wataykuy apurata. Kay hinata puni wayra hatarishan, kay hina tempestades urmamushan. Olterpakusunchaq hina, kay barconchaq ukmaña yaykupushan, yaku chayakamushan, astawan oladas hamurishan. Chay pitata sumaqta wataykuy. Ya, Timoteo, watas kunita wataykus kay wayra pitapun hamushan ari. Imaman kay barcoman lluqsirqani, chakillapi ripushanaykarqa kay piraq wayra batijtin chaypiraq mancharikushaykun sustorakushankuraq runapas. Wayrarash volteachanqa imacha barcota. Chakillapi ripushanaykarqa. Timoteo, wataykunaña kunan chay sugasninta kunan imatawan runay kashanti. Jacinta, kunan chay k'uchuman yaykuy, chay k'uchuman chaypi tiyarqukuy, chaypi chay hap'ikuy pitamanta, sinuqa wayra chuqaykuwasunchaq, ari chay sumaqta segurakuy chay k'uchupi hap'ikuy chay pitamanta. Ya, Timoteo, chayman chukuykushan chay hap'ikushan pitamanta, qanpis segurakuy ari. Ay, Dios tatay, cuiday ari kay barcota, kachi kay wayrata. Wasiman chayapulaykama, kalmachiy kay wayrataqa, Señor. Rikchari, hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Dios manta. Uyarikuna. Manachu, Señor, imapis qanta dakusunki? Allin p'unchay, hermana Inocencia, ñachu wakisqaña kashanki, ñapis kay devocional ninchaqta ruwanapaq? Ari, hermano Benigno, allin p'unchay qanpaqpis. Wakisqaña kashani nuqaqa, listo, yachakunanchikpaq kay devocionalmanta. Imamanta kunan yachakusuni? Kunantaq yacharikusunchaq kay pasaje kashan Tata Diospaq palabranmanta. A ver, ñawiripusqayki, kay versículo tarikun Evangelio San Marcos tawakaq t'aqa 15 ch'illayninpi, nin kay hinata. Jesusta hatarimuytawan wayrata k'amirqa, quchatapis nerqa, inkay, sayay nispa, wayrataq thañirqa, may intaq karqa. Hermana Inocencia, chay hermana Jacintaqa chay hina mancharisqa preocupasqa kasharqa. Imaynatataq qankunan chayta reparankiri? Ari, hermano Benigno, hermana Jacintaqa barcoman wasarisqa, apurata wasiman chayapusqa nispa. Pero mana chayqa hinachu kasqa, paypaq yuyaynin hinachu, sinuqa barcota wayra puraqman batisharqa ari, fuerte wayra parawan hina chaymantataq mancharisqa pay kasharqa ari. Ajinallatataq pasarqa ari chay discipulostapis, wayrawan tempestad barcopi paykunatapis hap'irqa. Ajinallatataq ari nuqanchaqpis wakin kutipiqa may apurasqalla ruwayta munanchaq, riytapis munanchaq, mana Tata Diospaq yuyayninman hinachu ruwanchaq ari. Chaymantataq qhipa p'unchayman problemapis imapis hamun llakiykunapas hamuqtinqa chaymanta preocupakushanchaq ari. Chaymantaqa nuqanchaq ninchaq ari, Tata Dios manapunichu nuqamanta yuyarikuwan, manachu nuqamanta dakuwan ninchaq. Chaywanpis Tata Diosqa mana qunqawanchaqchu, nuqallanchaqwanpuni kashan ari. Mana paypi sumaqta atinikunchaqchu nuqanchikqa, entonces paymantapuni sumaqta hap'ikunanchik tiyan ari. Imaynatachus chay barcopi risharqanku discipulosninwan yachachisqasninwan, Señor Jesucristoqa paywanpuni kasharqa. Kikillantataq kunanpis nuqanchikwanpuni kashan payqa, mana payqa karupichu kashan, nuqanchikwan kashan. Hinallatataq Tata Diosllapuni pay hasta yanapawasunchik ari ima problemaspis, ima ch'ampaspis kanpuni kawsayninchikpiqa pay yanapawasunchik ari. Imaynatachus payqa discipulosninta yanapasharqa, thani wayra, inkay nispa chay qhullchuqiqpis ch'inyapurqa. Ajinata payqa ruwanqa nuqanchikpi. Musuq Testamentopi qillqasqapi uj tapukuy kashan, t'ukunapaq hina. Chayta tapurqanku pikunachus tukuy sunqunkuwan Jesucristopi creerqanku chaykuna maypachachus qucha patata botepi risharqanku Jesucristowan paypa yachachisqasninkuwan ima chaypacha wayra hinataq para ima sinch'i kasqanrayku boteqa ultikusha hinaña karqa chanta Jesucristo yachachisqankunaqa may hina mancharisqas Jesucristota puñushaqmanta rikch'arichirqanku yachachiq Señor manachu nuqaykumanta dakunki yakuman chinkaykushanchikña nispa. Manachu nuqanchikpis wakin kutipi chayta tapunchik sunqunchikpi maypachachus llakiykuna unquykuna chayri ima mana allin kaqpis qhatiriwanchik chaypacha yuyanchik ichapis Señor Jesucristo nuqanchikmanta qunqapawasqanchikta manaña waqaychashawasqanchikta chayqa manapuni hinachu ima llakiypipis kashaqtinchik Jesucristoqa nuqanchikwanpuni kashan pay yachan imaynachus kasqanchikta hinataq dakunpuni nuqanchikmanta. Chaywanpis wakin kuti mana chaypacha usqhayta yanapawanchikchu ajinata yachaqakunanchikpaq sinch'ita sayayta imapis kachun llakiypi kashaspa pay yanapanawanchikta mañakunapuni chaywanpis mana hayk'aqpis yuyasunmanchu nuqanchikmanta mana dakusqanta. Sichus Jesucristo nuqanchikwan kashan botinchikpi chayqa imapis kachun pay mana saqinqachu botinchik p'ultikunanta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchika Evangelio San Marcos qillqamanta tawa t'aqa 39 chikllay. Jesusqa hatarimuytawan wayrata k'amirqa quchatapis nirqa in kay sayay nispa wayrataq thañirqa may ch'intaq karqa. A ver, nuqaña yacharikusaq. Jesusqa hatarimuytawan wayrata k'amirqa quchatapis nirqa ch'in kay sayay nispa wayrataq thañirqa may ch'intaq karqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq yupaycharisunchik q'umir seminariomanta. Jisq'un yupaynin kashan. Salva Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.